Aruba ta pasando ainda den temponan dificil. Berdad, nos a sali for di COVID, pero awor aki nan mesora nos a cay den un conflicto di Ucraina cu a causa e aumento di prijsnan drastico di crudo, di gasolin, di productonan. Nos ta importa practicamente tur cos, kiermen nos ta importa e aumento di prijsnan di otro paisnan y pesey aki nan na Aruba tambe costo di bida a subi. Y ora cu costo di bida ta subi asina, e temponan dificilnan aki, berdad, tin biaha nos por perde enfoke. Pero mi ta kere ta importante pa nos cada un keda enfoca riba cosnan positivo cu nos tin den nos bida. Wak rond di bo, tin hopi cos positivo den bo bida. Awo, talves mi por yuda bo cu algun di nan. M'a caba di haya cifranan di COVID di awe cu ta wordo publica un djis. Si siman pasa nos tabata na 923 caso activo, awe nos ta na 469 caso activo. Mitar di siman pasa. Esaki ta algo hopi positivo. No kiermen cu COVID a bay ainda, tin 469 persona cu tin COVID activo na e momento aki. Nos tin 9 persona den hospital, di cual uno den intensive care, pero ta un noticia cu nos tin e situacion ainda domina. Un otro noticia positivo ta awe e prome paso cu a wordo tuma den Conseho di Minister di Reino, cu nos por cuminsa prepara pa paga e 5% otro luna na tur esnan cu ta traha pa gobierno, den gobierno, y esnan cu ta traha pa e fundacion cu ta wordo subsidia pa gobierno. Esey tambe ta un noticia hopi positivo. Y asina nos por menciona hopi mas. Aruba tin mester e momentonan aki di nos tur. Ainda mester di nos tur. Hopi di nos ta cansa, ta berdad. Pero ban saca forsa, manera nos a haci semper, como rubianonan cu ta stima pida baranca aki, cu ta orguyoso di pida baranca aki, cu ta stima nos famia, nos stima nos pais, ban saca forsa di einan pa hiba Aruba padilanti.